Naubos mo na talaga, te. Sayang lang pagkala natin oro, tapos bit-bit niya pabalik. Hindi mo inumin yan. Oh. Bugat. Bugat ka lang talaga. Or ito. Sabihin sino na para mabawa. Ito na. Ano lang sis on the beach. Huwag na lang yan. Ano yan? Ugo to, masarap to, mango. Persik mango. Suste, persik, mango, o kanang unsa na ti. Sarap. Sa to, Laki na. focus note. Oh, parehas na yung Sex on the Beach. Mangyari. Okay. Apat din. Kahit 5 pa yan. Oh, yan. Thank you, salamat. Yun lang. Now, yan. Ano kanyo Oh. So, kijk, zo per vleesje hebben al op gemakkeerd. Ja, vriend flessen er al doorheen. Ja. Jullie met z'n drietje. Ja. Nee, jij erbij. Je bent toch erbij? Ja, ik heb 1 glas. Oh. Iyan din ani ron mag-biscuit. Lekker? Yeah. Lekker. Ate Nor? Napa ko. Oh, lekker. Masarap ba yung... Ubas na ba yung ganito natin? Ayaw ko na kasi pauwi na tayo. Magdadrive pa ako. May alcohol ba ito? Meron, 7%. Kanina, na, pila na ka porsyento. Yung masaya to 14, double yun. 14. Plus 7, 21. Plus isa parang May 7. ano yung red na iniinom natin. 7 din. 7. Oh. 28 na. 28% na nainom mo. 28% na nainom mo. Habit ako mabuhi akong telepono kay gaduka ko.